Oke, kembali lagi bersama saya di Hoka Komputer Channel. Yap, kali ini ada Acer Aspire 3 ya. Ini serinya A315-35 C7SL Pure Silver, ini warna silver. Jadi dia A315 Intel N5100, spek singkatnya RAM 4GB, SSD NVMe 256GB ya. Terus ini yang versi 15 inch-nya. Kalau yang versi 14 inch-nya serinya A314 ya. Oke. Ini langsung dibongkar aja. Ini unboxing. Unboxing busnya. Ini office-nya original, requirement activation. Jadi harus segera diaktifasi ya kalau untuk office-nya. Tapi kalau untuk Windows-nya sih nggak apa-apa. Tapi aktivasi Windows-nya itu dia cuman connect internet aja. Ini ada buku panduan. Terus di sebelah kanan ada charger adaptor. Nah, sama sudah berikut baut ya, baut untuk pengencang harddisk ke casing harddisk kitnya yang sudah terpasang biasanya. Jadi ada di dalam. Nanti kita cek aja, dibuka langsung. Oke. Ini buku petunjuknya. Buku petunjuk lagi. Terus ini kartu garansinya, dan ini laptopnya. Oke. Ini 15 inch, dia udah full HD ya, enak. Kamera lumayan terang, cuman seri ini dia nggak ada backlight keyboardnya ya. Sama Lenovo yang versi murahnya ya kisaran nggak beda jauh harganya, itu Lenovo Acer nggak ada backlightnya. Tapi kalau yang merek HP atau Asus itu ada backlightnya. Kadang juga ada Asus fingerprint. Oke, ini langsung kita unboxing casing. Kita buka aja. Ini ada segel dari Acernya ya. Ini kita buka pelan-pelan aja karena kita emang mau upgrade, jadi harus dibuka biar segelnya nggak rusak. Kita coba buka aja ya. Nah, kalau dari toko ya, insya Allah tanggung jawab kalau ada masalah setelah di upgrade gitu ya. Terus masalah garansi maksudnya ya, jadi insya Allah kita bisa bantu. Nah, ini kita bisa lepas dikit-dikit. Nah ya, nah ini kita tempelin di bagian yang aman, nanti kita pasang lagi. Oke, tinggal kita buka bautnya. Ada lumayan bautnya nih. Buka satu-satu dan diingat posisinya ya. Tapi kalau Acer biasanya sih panjang bautnya sama, depan belakang atau kanan kirinya sama. Tapi nggak ada salahnya antisipasi dulu ya. Kalau misalkan emang panjang pendeknya beda, kan kita udah ingat. Oke, lanjut.
Oke, udah, baut udah terlepas. Kita buka pelan-pelan, kita dari ujung aja. Oke, sebelah sini tinggal di sedikit agak dicongkel pakai kuku. Nah, soalnya dia ada kunciannya di sini. Tuh, kuku saya agak kuku saya tadi agak kecepit. Ini sekarang di bongkar. Oh, pelan-pelan ya. Ini agak keras nih dari casing esek. Kunciannya belum pas dibukanya posisinya. Oke, sekarang udah. Ini ada busa pengganjal harddisk nantinya ya, biar nggak oblak atau goyah. Oke, ini dia tampilannya. Nah, saya dekatkan lagi. Dan ini hasilnya ya. Ini bisa double channel RAM-nya. Jadi RAM 4 GB. Ini ada 2 slot ya. Jadi satu slotnya udah terpasang 4 GB. Ini PC-nya 3200. Mereknya SK Hynix dari China. Bisa dibikin double channel ya. Ini kita pasang lagi aja. Terus cuman seri ini baru pertama kali ini saya bongkar. Oke, ini RAM-nya 4 GB. Posisinya dia bisa dilepas ya. Jadi soketnya itu double channel. Ini 4 GB DDR4, belum. 4 GB DDR4 3200. Kalau bisa misalkan mau upgrade disamakan aja sama ini ya, DDR4. Pasang lagi aja. Di seri ini baru ini saya bongkar. Terus belum sempet ada yang beli dan langsung upgrade. Jadi mentoknya berapa giganya saya belum ngetes ya. Ya paling pasti 8 GB masih bisa kebaca. Cuman kalau 16 GB dan 32 GB itu belum pernah ada prediksi kebacanya. Mungkin 16 GB masih kebaca sih, prediksi saya sih. Oke, dan ini SSD dari merek WD, kapasitas 256. Misalkan rusak, mau di upgrade lebih besar juga bisa, pakai 512, 1 tera atau 2 tera ya. Terus ini soket SATA 3 nya udah terpasang, sama harddisk kitnya lah udah terpasang gitu. Cuman yang tadi ya di awal ada bautnya, nah itu ngebaut dari harddisk kit ini, casing ini ke harddisk yang akan dimasukkan ke laptopnya. Oke, di sini rongganya banyak yang kosong ya, karena emang posisinya ini 15 in. Jadi mungkin basic dari komponen atau motherboardnya sama kayak yang 14 in A314. Jadi ini ruang kosong. Kalau yang 14 in kan pasti lebih padat. Oke, ini ganti keyboardnya ya lumayan nih. Misalkan lewat garansi ya. Speakernya lumayan kenceng kayaknya.
Fan-nya ke belakang enak, kalau ke samping juga enak. Ini soket apa ya? Oh, ini soket untuk jerpin kalau nggak salah, 28 pin ya, CFP1 kodenya. Jadi J nya nggak tahu, FP nya mungkin ya fingerprint. Ini soket HDD kitnya atau soket fleksibel harddisk, wifi bluetoothnya. Oke lah, gini paling tampilannya. Mungkin segitu aja infonya, semoga mudah-mudahan bermanfaat untuk kalian yang mau upgrade laptop ini. Semoga infonya sampai. Jika ada yang kurang paham atau yang mau ditanyakan, silahkan komen di kolom komentar. Oke, sekarang kita tutup lagi aja casingnya. Jangan lupa nekennya, posisinya itu harus dibuka ya LCD-nya. Nah, begini. Baru ditekan-tekan, dipresisikan dulu, baru ditekan, tekan, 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 tekan. Sebelahnya. Oke. Nah, sekarang kita baut aja. Jadi bautnya gampang ya, nggak akan ketuker bautnya karena sama aja panjangnya. Oke, jika sudah terpasang semua bautnya, jangan lupa ini pasang lagi ya regelnya. Oke, terima kasih.